makita kapsat ko itibiyag mo. Timamnayen iti ayat mo ti Apo. Impasnek mo matken ti trabaho, sagpaminsan kana umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, nga mangibingay ti ayat iti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo, di talentom nga inted na impupok mo. At subli ka ni Jesus ay ayaten na ka. Tarigagay mo nga biyag mo maisimpa, isublim day didamo nga ayat mo. Rumegta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan kadin kapsat ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Kating karim isang wangan iti Apo, nagserbi ka mingganat tungpal biag mo. At subli ka ni Jesus ay ayaten na ka. Tarigagay mo nga biyag mo may simpa, isublim day didamo nga ayat mo. Rumegta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka. Tarigagay mo nga biyag mo maisimpa, isublim day didamo nga ayat mo. Rumegta ka nga agserbi iti Apo. Rumegta ka nga agserbi iti Apo. Timik mo nang riing to'y biyak ko, binangon na kaput ayat silaw ti lubong kao ama. Itinaldaw sikat ka mga item ka daytoy dawat ko ama, nga agbyagak ipagayatam kuman. Kanutoy pusuket mabang aran, sikat silaw apaginuman. No dumteng ti adu aprog
mangpadas manamati inaimbag muket kumuy kuyo ketenglen na diinaldaw item ka daytoy dawat ku ama nga agbyagak ipagayatam kuman tanutoy pusukit mabang aran sikat silaw apaginuman. Masidek tay ket di tay bumdeng pagkaudan iti parabur ket masarakan tay dagiti gamin iyaw awis ni Hesu Kristo item ka daytoy dawat ku ama nga agbyagak ipagayatam kuman tanutoy pusukit mabang aran sikat silaw apaginuman item ka daytoy dawat ku ama nga agbyagak ipagayatam kuman tanutoy pusukit mabang aran sikat silaw apaginuman silaw apaginuman.
pagana ket awan nagbalbal liwanan nagasat dagiti dungeg ken kuana taadan tutigun gunaenda datayong ama kunangaan anak na sa pulintay ti Diyos nga ingana ta iti presensya na kadakkel unay mangliw-liwaken mangan andingan di Biblia isut ibagbagana ket awan nagbalbal liwanan nagasat dagiti dungeg ken kuana taadan tutigun gunaenda adda banag ngajak ammo adda lugar ngajak napanan ngamti maysa ngamukunay nga ni Jesus isut adda ditoy puso di Diyos pudno unay di Diyos pudno marikriknak ditoy puso di ayat na dagkeunay di Diyos pudno marikriknak ditoy puso di Diyos pudno unay di Diyos pudno marikriknak ditoy puso di ayat na dagkeunay di Diyos pudno marikriknak ditoy puso di Diyos pudno marikriknak ditoy puso amati kenayat kapapatgan isuti kasapulan ngintay ngarud aywanan tanusika binaybay ambyag mutay nakaay pamati ken ayat kapapatgan pamati kapapatgan isuti kang runaan ketno sika binaybay biag mutay nakaay pamati ken ayat kapapatgan hintay ngarud aywanan salimut-mutan may sanga kabsat tinak nakita kasta unay kinarekta na nga agserbitin na marswa ngem dumting pipada suuti panagbiag na bigla nga limamiis di pamati na pamati kapapatgan isuti kang runaan ketno sika binaybay biag mutay nakaay pamati
sat nga limamiis di pamati na at dati nasabat na pastor nga narekta binagbagaan na sanain kararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati kapapatgan isuti kang runaan katno si ka binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati ken ayat kapapatgan intay nga rudaywanan salimut-mutan pamati maywanam salimut-mutan. Tibiyag dito'y daga pinadas ko tinagnag na nagnaag iti dalan anapukaw ama nagsagrap na panbanag dito'y daga puros liday ken sinaay di inted na nagado di utang ko tati apu singren na pati porsyento tanarigan iti dalan nga agturong ken Jehovah gagayem ko anusan tayo iti magna lupay nagat adu sulisog ti demonyo o Diyos ko sapay kumata malasat ko o Ama sa di gloria agiyaman na unay ken ka itibiyag nga inted mo agiyaman na tanarigan iti dalan nga agturong ken Jehovah gagayem ko anusan tayo iti magna gagayem ko anusan tayo iti magna
pagtayo dito'y lubong binulot laeng tinangtengen ken mangsubli Dios ti makaammo kaya ti Dios kada tayo kit agiin na yan saan tayo nga paalilaw iti kabusor marigrigat ka man nga tao wenno na ba nang ka awan kumat agi inuyaw iti tunggal maysa panunuten tayo kuma ken ipapuso nga iti imatang ti Apo agpapada tayo pagkawanem ken ayatem di kabusor mo lipatem ti anyaman nga nagpasulan daken ka kasla iti panangpakawan ni Apo Dios ken ka am amin gain ka nagbasulan marigrigat ka man nga tao wenno nabak nang ka awan kumat agi inuyaw iti tunggal maysa panunuten tayo kuma ken ipapuso nga iti imatang ti Apo agpapada tayo pagkawanem ken ayatem di kabusor mo lipatem ti anyaman nga nagpasulan daken ka kasla iti panangpakawan ni Apo Dios ken ka am amin gain ka nagbasulan pagkawanem ken ayatem di kabusor mo lipatem ti anyaman nga nagpasulan daken ka kasla iti panangpakawan ni Apo Dios ken ka am amin gain ka nagbasulan kasla iti panangpakawan ni Apo Dios ken ka am amin gain ka nagbasulan ni Jesus ti sumbat amin arigrigan malaksid pay kenkwana awan ti daduma ni Jesus ti sumbat amin arigrigan malaksid pay kenkwana awan ti daduma amuk adut sa lutsud tawnek ti panunod mo resulta ti dismaya tal na di mabirukan kaputi na palabas adi malipatan ngamay salang ti ibagak ni Jesus ti sumbat ni Jesus ti sumbat amin arigrigat malaksid pay kenkwana awan ti daduma ni Jesus ti sumbat amin arigrigat malaksid pay kenkwana awan ti daduma
man